Saludos amigos. Bueno, hoy viernes vamos a... ¡Qué bruto! ¡Póngale cero! Y aquí estamos ya en el punto de encuentro para asistir a esta fogata que haremos esta noche. Y bueno, estamos esperando lo demás que se complete el grupo. Estamos aproximadamente 20 a 25 gigs por ahora. Como pueden ver, la gente se trajo sus sillas, traen comida para esta fogata. Bueno, vamos a compartir. Hey, aquí viene el pana Jibarito, Omar. Muchos los conocen en mi video. Vemos al Gustavo, Flavio, bueno, otro brother que está nuevo en el grupo. Y bueno, estos son algunos de los carros que vamos hoy, ¿ok? Aquí vemos el carro del famoso Blacky JK2, que fue el video que hicimos de 2 puertas. Vemos el carro del Gocho con sus cauchos 40. Tenemos el carro del señor Cruz, el gladiero rojo, el pana Mauricio. El Jibarito, muchos lo conocen ya. El carro Gustavo, el de Igor, que ya vamos a ver más adelante. Alejandro, el señor Carlos Pulido y el Black. Aquí vemos a la gente comiendo, Yerlin, antes de salir, Jorge el Gocho y la señorita trajo su arepa. Tenemos aquí unos amigos nuevos en el grupo, también personas nuevas que se van a unir hoy a este paseo, esta fogata. Y como se los dije, este es el carro de Igor. Síganlo en Instagram, aquí les dejo su Instagram. Bueno, vamos a detallarle un poco este carro que ya muchos lo conocen. Tiene varios paseos, varias travesías que ha hecho. Y aquí se los dejo, ¿ok? Y aquí vemos el gladiero del pana Javier, que muchos también lo han visto en mis videos. Este es un gladiero 2020, tiene 3.5 si no me equivoco, Falcón, con sus cauchos 37. Y bueno, vamos a detallarlo para que lo vean, que está muy bonito este carro. Aquí vemos el carro del pana Flavio. Aquí también le dejo su Instagram para que lo sigan. Y bueno, como se lo comenté anteriormente, todos los carros, los Jeep, son personalizados al gusto del dueño. Este carro tiene algo muy particular, que es el bumper. Está integrado con el grill. Creo que le dicen Angry Face, algo así. Y bueno, vamos a detallarlo. Este es un JK 2 puertas que vienen del 2007 al 2018. También tiene cauchos 37, tiene una buena música y bueno, aquí estamos ready para la fogata.
Y ahora sí, luego de esperar a todo el grupo, salimos a la fogata. Bueno, nos dijeron que eran como 5 minutos para llegar al sitio, pero ya llevamos 30, 40 minutos recorriendo los pantanos. Saludos, bro, bienvenido. ¿Otra vez, chicos? Oye, aquí vamos, mira, dándole. Ay, esto va para tu mujer, este video, ¿sabes? No lo dejan salir más, no lo dejan salir más. Dímelo, primo. ¿Qué hay? ¿Todo bien usted? ¿Cómo estás? Coño, gracias. Te saludo aquí en la cama. Ya aquí en el sitio, bueno, sacamos la madera, vamos entre todo a armar la fogata y bueno, vamos a ser parte del grupo compartiendo. Así como lo comenté anteriormente, estos paseos son hechos para la familia, no estamos compitiendo, quién tiene el mejor carro, nada por el estilo, más bien venimos todos a compartir en familia. Traen a sus niños, traen comida y bueno, aquí estamos compartiendo esta noche.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit.